Cara mengecilkan pori-pori di kulit wajah dengan masker alami. Pori-pori yang besar biasanya dimiliki oleh seseorang yang memiliki jenis kulit berminyak cenderung berjerawat. Pori-pori besar bisa membuat kuman atau bakteri penyebab jerawat tumbuh. Namun, kamu bisa mencoba cara mengecilkan pori-pori dengan masker alami berikut ini. 1. Jeruk nipis. Jeruk nipis memiliki kandungan vitamin C dan memiliki senyawa antioksidan yang bisa membantu mengecilkan pori-pori, merawat kulit agar lebih cerah dan menyembuhkan jerawat. Kamu bisa menyiapkan potongan jeruk nipis, lalu peras air jeruk nipis untuk dijadikan masker wajah, dan diamkan selama kurang lebih 15 menit lalu bilas. 2. Minyak zaitun. Minyak zaitun memiliki kandungan likonic acid yang berfungsi untuk melembabkan dan mengontrol kadar air di kulit wajah, sehingga bisa meminimalisir atau mengecilkan pori-pori yang besar. Campurkan 1 sendok makan minyak zaitun dengan 1 sendok teh madu, kemudian diaplikasikan di wajah selama 15 menit, dan cuci wajah hingga bersih. Dan yang terakhir adalah tomat. Tomat memiliki kandungan senyawa antioksidan likopen yang bermanfaat untuk membantu mengecilkan pori-pori, melembabkan wajah, dan mencerahkan wajah yang terkena sinar matahari. Haluskan tomat, kemudian aplikasikan pada wajah. Tunggu hingga 30 menit dan bilas hingga bersih. Nah, semoga informasi ini bermanfaat ya. Pori-pori pun mengecil dan kulit wajah lebih sehat. Selamat mencoba!